Risafyrirtækið Actavis hefur þanist út síðastliðin ár. Það virðist ekki vera nein takmörk fyrir því hve stórt það geti orðið á markaði samheitalyfja. Lyfja sem aðrir hafa þróað og framleitt í skjóli einkaleyfis sem nú útrunnið. Getur Actavis orðið stærst í heimi? Við spurðum forstjórann. Actavis starfar á markaði sem þúsundir fyrirtæki keppa á. Framleiðir og selur samheitalyf, en Actavis gerir fleira. Actavis kaupir fyrirtæki í sama geira. Af 60 fyrirtækjum sem félagið hefur kannað stöðuna hjá, hefur það keypt 20. Það virðast engin takmörk vera fyrir því hvað Actavis getur stækkað mikið. Það starfa nú þegar í meira en 30 löndum og að hasla sér völl í einu mikilvægasta hagkerfi heims, Bandaríkjum Norður-Ameríku. Saga fyrirtækisins nær tæplega 50 ár aftur í tímann. Þá var Pharmaco stofnað en félagið var í upphafi innkaupasamband. Fjórum árum síðar hóf það framleiðslu á lyfjum. Það var svo árið 1981 sem Pharmaco og hópur lyfjafræðinga stofnaði lyfjafyrirtækið Delta. En Delta var selt árið 1992. 10 árum síðar keypti Pharmaco aftur hlut í Delta eftir að fyrirtækið keypti lyfjaframleiðslu fyrirtækið Omega Pharma. Fyrir rúmu ári var nafni fyrirtækisins breytt í Actavis. Fyrsta skrefið var hann í Búlgaríu. Þegar menn kaupa Balkan Pharma og margir sem að settu upp stórspurningamerki af hverju Búlgaría, af hverju ekki Danmörk eða Færi eða eitthvað svona sem nær. En í raun og veru fórum við í mjög erfitt verkefni í Búlgaríu og við erum búin að endurbyggja alla okkar verksmiður og þurftum að byggja upp nýjan infrastruktúr og ráða nýja stjórnendur og var mjög svona lærdómsríkt að byrja í sjálfu sér á þessum stað því þetta var mjög á þessum tíma erfiðu markaður og erfitt að komast þann inn. Nú síðan þá er þetta fyrirtæki búið að vaxa mikið og það ekki lengra síðan samt en tæp 7 ár að þessi bygging sem að við sitjum í dag við þurftum að selja hana til að geta borga laun þannig að fyrirtæki var það lítið og hérna vantaði aura á sínu tíma og auðvitað er þess að sagan enn skemmtilegri. Sko, Actavis hefur lengi verið geysilega spennandi fyrirtæki. Þeir áttu gríðalegt vaxtarskeið á markaði fyrir 2 árum og það spurning hvort þeir hafa kannski farið á hratt á því að gengið hefur verið svona frekar kyrrt á undanförnu en fyrirtækið sjálft hefur verið á fullu allan tíman og þetta ár sem nú að líða hefur verið hérna, mikið atorku ár hjá þeim og síðast voru náttúrulega þessi stóru kaup á Alfarma. Þannig að þetta mjög spennandi fyrirtæki og mikill hreyfing og mikill ferð og með svona dýnamískum og skemmtilegum stjórnendum. Og síðan þá erum við búin að fjárfesta í einum 20 fyrirtækjum og félag búið að vaxa úr því að vera lítið íslenskt fyrirtæki í það að verða fjórða stærsta samheitalyfja fyrirtæki í heiminum. Við erum með verksmiðu sem eru inn á landsvæðum eins og Möltu og Búlgaríu og erum síðan búin að færa okkur hluta til Indlands sem að mun tryggja okkar kostnaðarstrúktúr svona til lengri tíma litið. Við erum að vinna inn á 32 lönd þannig að við getum selt okkar líf ekki bara í 1 eða 2 eða 3 lönd. Við getum selt okkar líf inn á öll þessi lönd sem opna bæði tækifæri en á sama tíma lækka töluvert okkar áhættuprófíl. Ég held að helsti styrkleiki Actavis í dag sé dreifingakerfið fyrirtækisins. Góð reyndar gott starfsfólk og góð framleiðsla. Dreifingakerfið er þannig að það er nær alla Evrópu. Það rennir sér inn til Rússlands, Austur-Evrópu. Og núna á þessu ári það var verið að styrkja stöðu svona mjög svo í Bandaríkjunum. Við sjáum það að 35% af tekjum Actavis eiga að koma frá Bandaríkjunum til dæmis á næsta ári. Þetta er náttúrulega, eins og segir, þetta eru mjög miklar kröfur. Við erum með alþjóðlegar kröfur í lyfjaðina, þeir eru mjög strangar og sem maður þarf að fylgja eftir, þannig að gæðamál eru alltaf í forgangi hérna algjörlega. Þannig að og mikið svona pappír sem fylgir að það þarf að fara yfir alls konar gögn og fylla út fyrir öllum aðgerðum sem eru gerðar. Þannig að þetta er bara mjög strembið oft á tíðum en mjög áhuga. Svo ég heldur mitt að eina setningum ársins, varandi Actavis, sé það, er sér sér svo, Actavis kaupir
Við höfum heyrt talað að Actavis sé að kaupa í ja, fyrirtæki í Tékklandi, Danmörku, Póllandi, Búlgaríu. Reyndar voru þeir það dreifingakerfi, reyndar voru þeir mjög sterkir þar vegna þess að Barka Pharma þar. Og þeir eru að vera að kaupa í Indlandi og þeir eru að vera að kaupa svo aftur í Bandaríkjunum. Og þessi náttúrulega fjárfesting upp á 50 milljarða í Bandaríkjunum segir það að þeim er full alvara. Ég hef nú ekki tekið saman, ég myndi halda með kannski skoðað í það heila þar að segja gert áraðarleikakönnun á 50-60 fyrirtækjum síðustu 60 ári og auðvitað keypt þessi rúmlega 20. Og ég held að Actavis geti náð enn meira árangri. Ég held reyndar að Actavis geti stækka á alveg eins og reyndi eigendur fyrirtækisins vilja að fyrirtæki stækki. Nú, það sem við vildum gera með því að skrá félagið í erlenda kauphöll var að búa til nýja ásýnd á félagi. Í fyrsta lagi vildum við tryggja það að félagi væri alþjóðlegt, að menn fengju þá tilfinningu fyrir félaginu að þetta væri alþjóðlegt fyrirtæki sem væri þá með skráningu á, í stæðstu kauphöll í Evrópu. Nú í annan stað þá töldum við líka fýsilegt fyrir félagið og þá helst auðvitað hluthafana að félagið væri skráð á miklu stærri hlutabréfamarkað heldur en Íslandi. Síðan auðvitað við fórum að stað í þessa göngu þá hefur margt breyst og í fyrsta lagi þá mér gaman að sjá hvernig íslenski markaðurinn hefur stækkað og við erum búin að fjárfesta sjálf á þessu ári fyrir sennilega 1,4 milljarða dollara bara á þessu ári. Við erum búin að kaupa 8 félög í ár og það gekk gríðarlega vel að ná í fjármagn inn í þessi fyrirtækjakaup. Við byrjum á það, tökum við inn, viktum við upp, tökum við síðan og förum með kyrningu. Kyrna þar sem sagt að fáum efni til að bindast betur saman. Síðan förum við með það úr kyrningu hérna yfir í töflátt og stundum í húðunum, það sem stundum húðum töflumar. Og það farar í pökkun sem enda í geymsluþóli. Þannig að þá kannum við hvort að þóli geymslu í ákveðin tíma og brotni niður. Landslagi fyrir skráningu hér heima á erlendis hefur breyst töluvert. Við höfum hins vegar sagt að við viljum halda áfram að skoða skráningu erlendis. Það þarf að sjálfsögða að henta fyrirtækjunum og búa til eitthvað virði fyrir hluthafana. Þannig að það mun vera það sem við munum hafa leiðarljósið fyrst og fremst. Er það hentug fyrir fyrirtækið, er það hentug fyrir hluthafana og við munum skrá félagið þegar og ef það hentar. Að líta svona aðeins fram í framtíðina þá fyrst og fremst auðvitað höfum við rosalega metna fyrir hönd félagsins og það er kannski það sem að skipti máli og er númer 1, 2 og 3. Og eins og ég kannski talaði fyrir að við viljum vera með fyrirtæki sem er með kostnaðarstrúktúr sem að menn geta illa keppt við. Við viljum vera með fyrirtæki þar sem við erum með afköst í þróun sem er með því besta sem að fæst og sést. Við viljum geta selt inn á mismunandi markaði. Við erum í daginn á 32 mörkuðum og það er ekki mörg fyrirtæki sem að eru í raun og veru í okkar starfsemi sem hægt er að segja að séu raunverulega alþjóðleg fyrirtæki. Þetta eru mjög mörg fyrirtæki sem er annarkvort bara í Ameríku eða bara í Evrópu eða í 2-3 löndum. Þannig að við viljum vera með alþjóðlegt fyrirtæki eins og við erum komið í dag og við viljum bjóða upp á þjónustu og geta keppt við á allra bestu. Það er alveg ljóst. Deildi sem að ég syns þetta vinni í, við þurfum að byrja því að mæla hráefni sem að á að nota við framleiðslu og við erum þá náttúrulega hluti af undirbúningnum við það. Þannig að það má ekki byrja að nota þessi hráefni þegar við erum búin að mæla þau og það sést að þau eru í lagi. Og svo eins með framleiðsluna, við mælum athugum hvort að framleiðsla sé í lagi og þá má náttúrulega ekki byrja að nota, hleypa lyfunum út úr húsi fyrir að þessu konar niðurstöður í því. Við allavega lítum á þetta sem
spennandi fyrirtæki sem er auðvitað jákvætt að hafa í Kauphöllinni til þess að auka fjölbreytileikann. Þetta spennandi markaðar sem þeir starfa. Það hefur verið mikill vöxtur og spennandi hlutir að gerast hjá félaginu. Það þangað til kannski síðasta uppgjöri þá hafa þeir verið að valda vonbrigðin síðustu fjórðunga. En það kom sterkt uppgjör síðast sem að ég held að fjármálaráðherra líti björtum augum á. Þetta eru auðvitað þúsundir fyrirtækja sem við erum að keppa við. En svona kannski úrvalsdeildin eru kannski 50-60 fyrirtæki sem við erum klárlega að keppa við. Það eru tvö fyrirtæki sem eru langstæðst og það er annars vegar þá Teva frá Ísrael og svo Sandó sem eigu Novartis. Þessi félög eru ennþá í dag meira en þrisa sem stærri við. Fyrirtæki þriðja sæti er svona 20-30% stærri við og svo komum við. Og svo eru mörg fyrirtæki sem að fylgja þarna rétt fyrir aftan.